Tikulandileni kuchi program chatsopano program imwe tikuitcha kuti a day with akucheza ndithu ndi anthu osiyana-siyana nkuona kuti kodi moyo wawo wa tsiku ndi tsiku amachita zotani. Ndiye program imene tizibwera panonso ndi anthu osiyana-siyana kaya osewera mpira kaya oyimba ndi anthu ena amene inu simukuwadziwa kunjaku koma ndithu amakhala kupanga zinthu zosiyana-siyana. Ndiye tsiku la lero ine birthday yakatseka tikufuna tipite kwa Mavuto Lungu ndikhulupirira kuti ambiri mukuwadziwa amene wandithu ndi akochi tipite ku nyumba kwawo tikacheze nawo tikaone kuti kodi iwowa amachita zotani. Takhalani pomwepo. Iya ndithu mwachimwemwe komanso mwansangala tinanena ndithu kuti tikupita kwa kunyumba kwa Mavuto Lungu koma mwamwayi ndithu takumana nawo pano. Mwadzuka bwanji? Tadzuka mwadzuka bwanji anti? Tadzuka. Tatuzeni kuti mukulowera kuti ifetu timabwera ku nyumba. Ndi chisomo kuti takumanda pansewu. Awa ndimafuna ndipite pa ground ipo pa chikumula ground. Ndikakhala kuti ndilibe zochita nthawi zambiri ndimapita pamenepo. Kaonana kamamenya. Asikuona ziwiri zitatu ayankhula ziwiri zitatu malinga atuti kwampira basi nde mundilola kuti tipite limodzi vuto bwana nawo tikapeza koma vuto palibe ndiyetu pano tikuyenda kupita pa ground la chigumula kumene tikakhala tikucheza ndi Mavuto Lungu kuona kuti kodi moyo wawo wa tsiku ndi tsiku amapanga zotani. Mwatitu ndinu kochi kwambiri kwake kochi wankulucha ngakhale sumaziyamikira weka koma fumbi ndiwe mwini. Fumbi ndiwe mwini. Azampirazi I think tachitapo ndithu. Kumenya tamenyawo ku nthawi itali. Mwina mutakungotchulako matimu angapo otchuka amene mwakhala mukusewera mbuyo. Ndinganene kuti Nyasa Big Brace panopa imene nthawi imene tinkati Butter Bullets. Munaserako ndithu kwa basi. Maudoda inuyo. Komano weka sumazijemberera koma anthu mwina ndamene anganene zenizeni. Komano iya Mulungu andipasa nthawi yabwino ku Bullets ndi ku Escom. Nakoso ndithu zimaoneka kuti tinachitako zakupya. Chabwino ndiye mwina titayimako pang'ono kuti tingochezako pang'ono pano tikumva kuti ndinu akocha. Mmakocha timu yanji? Panopa ndithokoze Mulungu kuti ndili ku Blantyre City Football Club. Formerly known as Hangover United. Ndio mene ndili panopa. Muli panopa kuthamangisa ndithu mpira zinthu zosiyana-siyana. Okay, chabwino mwina chidwi choyamba masewera mpira chinayambika mchaka chanji? As a coach tiyambe kumayambiriro kwenikweni kuti musanafike pa coach mwati munaswerako mpira mwaswerako ndithu matimu osiyana-siyana ndeti mafuna tidziwe kuti kodi luso limeneli munalizindikira mchaka chanji? Luso nthawi zambiri somaliziwa iwe muno wake komano anthu ndamene amakupanga identify. Ndithokoze kuti mwina nali odalisika nthawi imene ndili kunzuzu kunali coach amene regional coach waku nthawi imene Misaka Ndikole ndamene tikumenya Malawi service ndi mayors anandipanga identify mu northern schools imene ntameneyo amamenya tournament Central Region, Southern Region ndi Northern Region ndi tinakamenya ku Lilongwe. Ndi kumene ndinakhanga ndapangidwa sport kwambiri ndi anthu osiyana-siyana. Anthu anaziwa kuti I think omwe muli luso. So it's Misaka Ndikole kwambiri ndamene anakhala ngati kuti wali nyamula luso lija kuti anthu alione. Ndimayamikira kwambiri Misaka Ndikole. Ndili kunzuzu konko amene anazandipanga no sport kuti I think mwana uyu muli luso ndi Mr. Gondwe, RWK Gondwe. Amene wo ndi supporter wa Bullets wachikhalire. Akugwira ntchito zake kumpotoko tikumenya mayors ankaonera. Ndi game itatha anabwera zandi kumwana iyo kumenya bwino ku Blantyre umasapota timu yanji. Ndi nthawi imene ndili kumpotoko kunoko ndi makonda osati timu koma ndi makonda kina phiri ndamene amandikhalira bwino kwambiri. Akamamenya ndi masangala. Koma pa school pathu pa St. Peters timavala blue and white. Bullets mavala red and white. Ndi blue and white anthu anayipanga kuti ikhale Mighty St. Peters. Mighty St. Peters. Ndi kunoko kunali Mighty Wanderers ndi anthu Mighty St. Peters. Ndi zinali ngati Mighty yakunoko kujaku kina phiri. Zimene zinali ngati zoti ndimazikonda kwambiri chiyambi. Komano initially ndinganene kuti Mr. Gondwe ndamene anafukula upangiri wanga wa mpira kundichosa kumpoto kundibweresa ku Blantyre kuzandiyika ku Bullets kuja ndikundivomereza luso je ndikuliyamba from there. Nde mwachidule ndinganene kuti ndimene ndinayambira mpira. Chabwino tiye tipitirize kuyenda tingachedwe mwina nkukapeza nacho kapo pa ground. Ndeno mwakhala kochi. Kwa basi. Mutayamba ukochi munayamba muchaka chanji?
Kodi ndikakumbukire tone Osamayiwala. history date ndipo vuto apa pang'ono chifukwa kuti kubulesiko chiyambi nali ngati interim coach othandizira atachoka makochi ena nali ine ndi Meke Mwasi ndimayamika kwambiri kuti Meke Mwasi wandipresenta mzambiri kwambiri mukochi ndakhala naye Meke Mwasi kenaka sizinkayenda za ndalama ya kenaka ndachoka ndinkapanga zanga mabusiness kenaka bulesi atavutikanso kanditenganso tithandize napitanso tidakhalakhala akuti tifa tipeze makochi ena kenaka ndi atatichosa napitanso mabusiness anga kachitatu uno ndikumene amazanditengano atabwerano achina haiya Fleetwood haiya achina Saulos Chilima ndikukhala nomukhazikika moja kuti munthu akupasa contract za nomo zija ndipo ndimayamika kwambiri achina haiya achina Saulos Chilima Malawi muno mukanakhala kuti muli anthu amene amazisata bwino za mpira ngati achina Fleetwood haiya bwezi ndi matimu abwino kwambiri not kuti foti ali ndi ndrama komano masomphenya kuti mpira uyende bwino pa Malawi pano. Apa chomwe mukufuna kutanthauza ndikunena kuti masomphenya ndofunika pa chilichonse chimene munthu akuchita kwambiri chifukwa ukhoza kukhala ndi zinthu koma ngati ulibe masomphenya nthawi zambiri simapanga prosper koma gulu achina Fleetwood haiya achina Saulos Chilima of course matimu ena mwalimo pamwina zimangopangira kuti financial muscle kuti chinthu anthu achione komano ndimayamika kwambiri they gave us support ine Lloyd Nkhwazi Rahim Ishmael Bilitewesa no wanda kuti nthawi yathuyo tinawina ndithu ligi mosatizana kawiri makapu chifukwa tinali ndi support yabwino ichi anthu awa Malawi ndikanakhala kuti alipo mwina angapo matimu foundation ya mpira bwezili bwino kwambiri no wanda kuti bulesi chimachita bwino foti ili ndi anthu amene ali ndi masomphenya zimangovuta kuti matimu ena mwina azafsedi kuti mwina ka financial ndikamene komano zikanakhala kuti amatengerana anthu azimwe amapanga mwina bwezi zikuyenda bwino chabwino kumbukirani kuti mukuonera program ya A Day With imene ndikucheza ndi Mavuto Lungu kochi pano tikupita ndithu pa ground tikaone kuti kodi iwowa amachita zotani amakhala kupanga zotani ndetatiye ndithu tiyende limodzi zina ndi zina tikakhale tikukambirana konko nkuona kuti kodi program yathu ya lero iyenda motani. Ndiye ndithu monga tinanenera kuti tikubwera pano pa ground tizaone kuti kodi kochi akafika pano iwo amapanga zinthu zotani. Mukaona kumbuyo kwangaku ndithu kuli achinyamata akusewera mpira mwina kochi mukamaona zoterezi inuyo ngati kochi mumalimbikitsidwa motani makamakaso pokhala munthu oti munasewera kumpira. Kungoti masiku ano ndi anthu ochepa amene amapeza nthawi yozaonera ana ang'ono akamenya mpira ngati chonchi ambiri timafuna already finished product komano ichi chimene chimakhala chiyambi cha mpira kwa Malawi kuno ndefe ngati makochi kupeza mpata kuzaona ana ngati awa akamamenya umatha kutola kwa mwina awiri atatu ndikukayika pena pake siku naso awiri atatu ndimene umapanga identify ma players komano zezongoti basi akungodikira premier a Super League pira sungapange prosper kwambiri foti ma roots ake ampira sizimazi oti amachokera pato ngonga mina nanenera mucho ine nachokera from the roots awaso ndiye ma roots enene oti tiyambe tipange develop koma ndoche pamene amakhandi nthawi ngati iyi chabwino ndiye pano ndithu pali wachinyamata mmodzi fika nankolo ya ndapezaso ndithu mwana amene akusewera mpira mwina iweyo ngati nyamata ukamaona anthu akulu ngati awa akumabwera pano nkumazaona komanso pokhala makochi mwina utokhala ndi masomphenya ena ake kuti mpira wanga ndikusewera untazafika pena pali azona di masomphenya amakhalapo tikamaona akulu ngati amene afikire makhala nawo muzimo muno lero mamenya ndi chimbikiso kwambiri mumaona ndithu timakhala nawo muzimo muno fere kamenya pa ground awapa timakhala ni timoti tikamamenya tizona kuti akulu aone player athu kulili bwanji kuti malingana kuti mina tautitenga kwati siya malena ake pira ifino pira pasogolo fekere tikamaona kuja mapulea ngati muonisisa panomba kulia ina Charles Pedro apira kumodova kuti akumenya timu ya pamwamba kwambiri nafiso timakhani timu kuti zabide pene pachapo mwina so kubidirira pamenya matimu kuti Malawi kuno azatha kamba kuti kulipolea kuti anafika pakuti
ndakunyadira koma dzina rusuna ndozi azinangani ne ikira mukaisi ziko mukambiri koji uthenga ndithu ndi umenewo ndikhumbi kuti zomwe munayankhula zokhuzana ndikuti mwana kusewera mpira amayeneka ayambire pansi ndi zomwe wafotokoza mnyamatayo inuyo mwina monga munaneneranso muja kuti zinthu zikamachitika pamafunika kukhala ndi masomphenya anu ndi otani makamaka mukaziona kuti panopa mwasewera mpira pano ndinu koji simunalingalire komwina zoyambitsa timu yanu ku Malawi kuno general kwambiri kuti munthu ayambise timu pamakhala zinthu zambiri zofunika kuyambisa timu ndikosavuta komano ana kuti wapeze so ndikosavuta komano ana achi amafunika kuti uzapanga motivation ndiyofunika mmene wanenena mwana uchi tiana kuti timenye mpira tiwafunika kuti wapase mwina ka training kit mwina timabuti timene ana achi amukapasa ngati zimene ziyazo timakhala ngati kuti ndichikole timu ija ndikuti akundikhulupirira amamenya molimbikira amamenya samozipereka zinthu ngati zimene zozo now kunoko ku Malawi vuto ndoti anthu amene ungawapeze kuti akupange sponsor mwina ndiochepa mwina inene akhali ndili ndi mwayi ndili ku Blantyre City president wathu Mr. Asad Jusab ndi munthu wamasomphenya kwambiri zangovuta kuti mwina ali ndi timu yaying'ono koma zimene amafuna iyeyo pa mpira ndi zazikulu kwambiri timu yathu ili mu premier komano panopa ndi munthu woti akufuna ayambise ma under 16 under 17 under 14 under 20 masomphenya kuti anaje tikamazasula from the ground ndi kumakwera pazapezeka kuti tizakhala ndi timu yabwino anthu azitha kuonako kumbuyo kuti kuchitika zotani tipemphe kuti ananu musafike anthu aone kuti kodi kumbuyo kuli zotani tiyeni kochipitiriza so chimavuta kuno kwambiri ku Malawi kuno ndi kuti upeze anthu amene angakupangeni sponsor kuti mukafikire anaja aonese luso lija likwere lizafike pena pake ku Malawi kuno kwambiri timafuna kungochokera A paka na W ma process oti anthu kumachoka apa ndochepa amene amachivomereza kuti tikhaini ma stages mina nena kuti president wathu ife Asad Jusab wa Blantyre City panopo ali ndi masomphenya amenewo ndi ma directors anzake amene agwirizana zikutionesa kuti masomphenya atimu yathu ya Blantyre City tichita bwino bwana tichivomereze kuti tikhala ndi ma stages so you may know kuti matimu ambiri Blantyre muno ma stages amene alibe angofuna basi finish product mwana wangochokera kuchigumula kuno akamenye Super League angomenya season imodzi watha chifukwa chani sanaende ma stage kuti aziwe kuti ndikachoka apa ndimafika apa ndikachoka apa ndimafika apa ndefake continuity simakhalapo yambiri chifukwa timangontenga munthu kuchokera apa kumapeto sana yes ma season ambiri muna imodzi watha makana khata kuenda ma stages ife tinkamenya tinkaenda ma stage under 17 under 20 under 23 national team so zinthu ngati izizi ndi zimene zimathandizira kuti tikhaini ma players abwino continuity ikhalepo because timaziwa kuti uyu akamatha ena akubwera atenga malo ake uyu akamafika size yakuti awa abwera koma continuity muno imativuta kwambiri that's why mwina pezeka kuti national team yathu ikuvutika there's no continuity sabwino ndiye tsiku ndithu ndilanu tikuona ziwiri zitatu zimene mmakhala mukuchita tsiku ndi tsiku tinafunitsitsa ndithu titafika ku nyumba koma pokhala kuti inu ndi munthu mmodzi amene mmakonda masewera mpira wa miyendo mwina mwa kungofotokoza kuti kodi mukakhala inuyo kuti mwina mwadya chakudya mmakhala kuti mwadya chakudya chanji chisireni mpira ndikati ndadya ndithu chondisangalatsa sima ndi therere akaliphika bwino ndeti ndimaziwa kuti iyi ndiyimaliza moti amayi kunyumba kwa maziwa kunena kuti bambo kuti anjoye chakudya ndikuyendeka ndiphike isi therere likhalepo ndithu ndimaziwa kuti awa wandiphikira chakudya choti ineyo ndi wandifikapo kwa basi then ndikazabweranso kwanuko muziwe kuti alungu aja amati therere muyesese ndithu atizapanga kwa basi chabwino nanga nyimbo imene mumati mukamvera mtima wanu umafika poyamika kuti apa ndamvera nyimbo itokhala nyimbo yanji nyimbo zipo zingapo komano mutasankha imodzi okay imodzi ya Esero Kamwendo ambuye mwandikondera
ndimaona ngati kuti ampira afe kufika ngati paline pano ndimaona ngati kuti wandikondera kwambiri. Ndadusa nyengo zosiyana-siyana zabwino zoyipa, komabe azinzanga mwina amene ndamenya nawo mpira sali status ngati ya ine, koma ine kufika apa sikuti ndikufuna kwa ine, komano Mulungu watengapo gawo. Ndeni mkamayimvera nyimbo imene chati Ambuye mwandikondera, ndimaziwa kuti Ambuye mwandikondera zenizeni. Iziko mukwambiri. Mwina mawu omaliza monga mwatiuzira kuti currently panopa ndinu ndithu ugoji wa Blantyre City. Mwina mawu anu nkukhala otani kuti muimene? Mawu anga omaliza akuti mukwathu kwambiri ndithokoze kwambiri president wathu Misasa Joseph. Ndi munthu wa ulemu wake, munthu wa masomphenya abwino, omvesesa mavuto a munthu ndi mavuto a timu. Ndi mapresident ochepa amatimu amene ali ndi masomphenya ndi upangiri ngati president wathu. Sindikuti kumuchemerera, komano nthawi ina ankantenga ineyo kuti ndipite ku hangover pamene ili Blantyre City panopa. Inali nthawi choti mwina matimu ambiri amandifuna koma amakayika, koma iyeyo anapanga nganena kuti riski kuti ndintenge Mavuto. Anali kunchalo, anayitenga nchalo kuibwesa Super League. Ngakhalebe wakhala nthawi, komano ndi zomwe history imene wadusa mu mpira anali ndi chikhulupiriro mwa ine. It's unfortunate kuti mpira unayima, koma ndi chikhumbokhumbo changa kuti I should pay back his faith imene waonesa kwa ine, kuti siku lina mpira ukazayamba inenso ndizamulipire chikhulupiriro chimene anaonesa kwa ine. That's the most important thing imene ndimachilingalira panopa, kuti Ambuye mpira uzayambe, kuti president wathu na Yesu azachimve kuti munthu unamukhulupirira. Yesu at least akupanga zinthu zomwe ndikufuna. Ndipempha kuti ndithu mumozi timange timu yathu ya Blantyre City. Chabwino, mwina kungofotokozako mwachidule ndi zinthu zina ziti zimene mumapanga kubadulapo pokhala kochi? Ndikakhala kuti sindopanga za mpira, nthawi zambiri ndimapanga za charity. Mumapemphera mpingo wanji? Ndimapemphera pa Chigoma Sepe. Pompa? Pompa pa Ntunda. Tini maudindo kumeneko ndithu akuchalichi kwathu, anthu amatikhulupirira. Moti apapa ndikachoka pano ndikuyenga kumene ndi alembi ndikakambirane ziwiri zitatu zoti kodi mpingo wathu ungamatukuke bwanji. So ndichilimbikiso kwa azinzanga amene apanga za mpira, sikuti tikasiya mpira kapena tikasiya ukochi ndikuti ziko latha. Palinso nthawi ina kuti tikhoza kulemerera kwa Mulungu, kuyamika pa zimene Mulungu watipangira pa moyo wathu. Ndithu ndi zimene ndimapanga nthawi zina. Inetu kochi ndathokoza chifukwa cha nthawi yanu. Ndikanakugwirani chanza, koma malingana ndi mlilitili nawo ningoti ziko mukwambiri. Ndathokoza chifukwa cha nthawi yanu. Ndathokoza ziko mukwambiri. Mwandisankha ine. Ndiyamike kwambiri. Ziko. Mutipekera mamoni kwa mabwana amene. Umene umoni wafika. Ziko mukwambiri. Ziko. So much. Kumeneku ndithu kunali kucheza ndi kochi Mavuto Lungu. Ndithu ndikhulupirira kuti inu mwakondwera. Mwina yena simmadziwa kuti kunja kuno kuli Mavuto Lungu, koma ndithu mwaona fotokoza zinthu zosiyana-siyana zimene amakhala kuchita tsiku ndi tsiku. Timanena kuti munthu wamoyo sakungeneka kuti azingokhala ngati mphamvu zilipo, tipange ndithu zinthu zosiyana-siyana. Program yake ndi ya A Day With, kuonetsetsa kuti kodi anthu mumapanga zotani tsiku ndi tsiku. Dzina langa ndine Beth Yakatseka, ndipo ndithokoze Dennis Ng'andu amene anali pamenepo kugwira kamera kudongolera kuona kuti chilichonse chili bwino. Kuno tinali kuno ndithu ndikuchigumula. Kakhalani pompo pamene tibwerenso ndi program ina Sabata yamawa ya A Day With. Bye.